Fi yma heddi tu allan I chapter. Mae'n lle sydd yn llawn celf da, cerddoriaeth da, theatr a pob math o bethau, ond heddiw fi yma I weld rhywbeth chydig bach yn wahanol. Felly, fi wedi dod yng nghamera I gael look bach. Just I rybuddio chi, mae'r lle yn chockers. Croeso I Car Boutique. Fi draw fan hyn yn stondin capw, a be maen nhw'n gwneud o ddydd I ddydd yw annog artistiaid Gymru I fynd tramor a annog artistiaid tramor I ddod fan hyn I Gymru. Ond beth maen nhw'n gwneud heddiw, mae'n rhoi 3 pel I fi I daflu at arweinwyr rhyngwladol. Fi'n mynd I anelu am Nigel Farage. Wel ma'n warthus. Wedi bwrw Nigel Farage. Happy days. So mae tipyn o barti yma, a mae'r olives yn delicious chwarae teg. Mae Car Boutique yn rhywbeth sy'n digwydd unwaith bob blwyddyn. Mae'n cael ei drefnu gan Something Creative a Chapter, a mae jyst yn ddathliad o celf a'r pethau creadigol sydd yn digwydd yng Nghaerdydd ar ffurf rhyw fath o car boot sale. Mae rhai pobl yn dod â'u ceir nhw gyda nhw, mae rhai pobl yn gwneud pethau creadigol gyda'u ceir. Mae yna ffwrn pizza fyna sydd mewn car, mae hwnna'n eitha impressive. Mae Sean Alton's I ennill gwobr cerflunio Artist Cymru cwpl o blynyddoedd nôl. Mae wedi defnyddio pethau dydd I ddydd fel ni'n gweld skateboard fan hyn a turntable I wneud offerynnau interactive. So fi'n clywed scale yn mynd ar y foment. Mae'n newid y pitch, mae'n eitha swnllyd, a wedyn fi'n gallu tynnu hwn nôl ymlaen, a mae yna sensor fan hyn sydd yn newid yr octave. Mae gen I stondin yn Car Boutique lenni, so cwmni celf bit a studios bit hefyd. So ni wedi adeiladu arwydd mawr bit, a wedyn gwahodd unrhyw un sy'n moyn rili I dynnu llun, sgwennu enw, be bynnag maen nhw'n moyn ar y rwyddion yma trwy'r dydd. So mae Mr a Mrs Clark fan hyn yn llwyddo I gywiro'r problemau sydd yn bod efo pobl trwy ddefnyddio sain, cyffwrdd nhw mewn pob math o ffyrdd, dawnsio o gwmpas nhw, canu iddyn nhw, a humiliato nhw'n gyffredinol. Fi ddim yn siŵr os chi'n teimlo fel cymryd rhan I fod yn onest. Fi'n credu mae'n mwy o just bach o laff na actual rhywbeth meddygol. Fi wedi bod yn digon lwcus I ddod o hyd I Rodri Brooks fan hyn. Rodri Brooks. Siaba. How's it going? Beth yw gwerth Car Boutique I cerddorion fel ti? Ie, mae'n rili dda, mae'n jyst cael mwy fel cael gwyl bach yn lle sy'n canolbarth ar gyfer gymaint o celf yn Caerdydd a Cymru, be bynnag, so mae'n neis cael pawb yn hyn. Os gyda ti'n rhyw uchafbwyntiau o bethau ti wedi gweld? Fi wedi bod yn gweld lot o stores gwahanol, lot o bwyd neis, lot o arogle hyfryd. Mae'n peth oedd yn sefyll mas oedd merch enw Rachel Walsh. Mae wedi gwneud bach o treasure hunt type thing efo cath mae wedi colli. Dwi'n meddwl bod 45 bobl wedi ffeindio'r cath, so probably call it off now. So pa mor bwysig ti'n credu yw digwyddiadau fel Car Boutique I artistiaid a cherddorion yng Nghymru? Ie, bwysig iawn rili, fel lle reit dda I cael artistiaid a cerddorion I dangos gwaith nhw a'i chwarae, a dal mwy relaxed. Mae rhyw fath o hot pot celfyddydol. Ie, union. Mae'r merched yma'n crazy. Maen nhw wedi bod wrthi trwy'r dydd, ond nhw'n gwneud rhywbeth o princess school i'r plant bore yma. A nawr maen nhw'n cael y boi yma I cerdded ar rhywbeth o tightrope ffug. Crazy ladies. Fi wedi joio mas draw yma heddi yn Car Boutique. Mae digwyddiadau fel hyn yn ffantastig i'r scene celf yma yng Nghaerdydd, a byddai'n sicr yn dod nôl yma blwyddyn nesaf.